Shwmae pawb, enw I yw Ollie a fi yw'r Swyddog Hygyrchedd yma yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Fel welwch chi, tu ôl fi yw'r llecyn llonydd, lle cyfleus a yn dawel i pawb ddod. A unrhyw un sy'n eisiau just 2 minutes fach i just cael brec o'r crowd, neu'r sŵn, neu'r golau. Ni'n gwybod mae pawb eisiau brec weithiau. Mae chwmni byw bywyd efo ni eleni a bydden nhw yma yn ystod y Steddfod i gyd yn llogi scooters electric, cadeirio olwyn. Dewch chi mewn, bydden ni'n hapus i helpu. A paid â becso, dim rhaid dod â scooter nôl am 6 o'r gloch pan mae cwmni byw bywyd yn cael. Allech chi mynd rownd y maes trwy'r nos, i llwyfan y maes a weld y bands eich chi i gyd yn hoffi. Paid â becso, dieren nhw nôl pan eich chi'n barod. Ar y foment, ni yn y Chlwb Hygyrchedd, le byddai'n lleoli yn ystod y Eisteddfod. A unrhyw cwestiynau, dewch chi mewn, byddai'n hapus i helpu da unrhyw problem. Hefyd, bydd allwedd reidar gan ddau fan hyn yn y swyddfa a bydd cwbl o eraill rownd y stewards ar gyfer un toilet dibyniaeth uchel sydd gyda'i lleoli tu ôl i'r swyddfa fi fan hyn. Unrhyw beth sydd efo hygyrchedd yma yn y Steddfod, dewch i ofyn a byddai yn gobeithio helpu pawb yn syth.